Jak Jesa uczył w technikum w Chłenicach, to jem jedno jest z Zubaną. No i cały czas jak jem jeżdżę do tego technikum, no to no jem bywał na banowiściu albo jak tego banowiścia i przez cały ten czas to banowiście tak wezdrało, że jak ledze przejeżdżele, to poprywdze było ociec takie słowa, że no to wezdzie jak w jakimś swoim nowym filmie. I poprywdze to tak było, że jakby wzyć jakichś rekonstruktorów, przewieźć ich tu do Chłeniców, to do razu by szło nagrywać pierwszy sywnika 39. No płewę bijone ryte były, spadywający cegłę, dziurę w dakły. No brzydko to banowiście wezdrało, a z dnia no wezrzy jak mesta jedno z najpiękniejszych banowiściów na Płemłerzim, a no bo prosto Łednowile. Wejle, tak to sa prezentyreje. A jeśli że jako tu jest droga pod to banowiście, znaczy gdy z dnia to leze idą z takiego parkingu ku Biedronci, to tam sajesz przechłedzy pod ziemią, ale через to sa przechydało wejle taką trasą, tam jest na stawniu i teraz są, że ta wyobrazec, że idzie z Kupisia ma mota, cile tam sadków Kupisiów, dwie taci sadci na przemiar, na fulowony, na głedę, jacima z apfelzinama, jabłkama, sokama i teraz musi ta przejść wejle, taci kawałk. I zeta już z daleka i wama taci banowiście majaci. No i myślę, że nie wiem czy to je widzę, ale tu to sajdze pod góra. Tak tej no, tak było. Ale teraz poprawdź to banowiście fejn wezrzy i aż zachęciło do tego, żeby iść w jego czerenkły. No poprawdź wysoko jakość i no myślę, że to taci no tralarero, tralala, baro piękno, hi-fi, superstar, super hit. Jak to tam było dalej? DJ graje git, zapodywał beat. Nie wiem jak to te kwestyrści dremwery mają przedolmacione, a ich chciał na Kasiebę Festce we Gdyńsku. Bardzo fajnie grają. Wnetka jem sa popłakał. Sertno będę ja swoich łebaciec na Instagramie albo na Facebooku. Zespół Demore. Wejle, tak to sa prezentyreje. Zaraz po Koźawicy, ale tak stróżno, bo tam na górze miejskie starży teremo sedzba. Tak, tej to tak za wiele pokazywać nie może. Jest płekyża we westrzutku, ale chcę pokazać jak to tyłe wesci. To poprywze wsiadkę było z rejnowuny. I to tak dechtno. Na dobrą robotę łe dwa lele. Ale co teraz w tym banowiściu jest takiego do uprawieni, to poprywze to, że no je mało co zagospodarowany. Je bardzo wiele placy na płeźdywci i jak ze posedec. Myślę, że nie ma za wielki do jakiejś scesniny, ale no poprywze by tam szło usadzać jakiś bufet, co stacigłe, ale myślę, że to je do zrobienia. Myślę, że to sa w końcu ciele stunie, bo to banowiście teryłe demku i potem remęce, a no bodaj jeść nie fulny 2 lata. Będę myślę, że na zaczątku uświgłe roku oni to wedemkle, ale nie wiem gwes. No jak widzę, łakulni budynci jeszcze nie są wyremontowane, ale banowiście wezrzy bardzo fajne. Tu jakiś westywk mają, banie w płerynkowych presach. No, czasem taci westywci tu mają też taci bardziej stójny, ładimci banów. Tu taką gablota. Pokim pokażę całą to izba, całą to zala. Jest tu taką gablota. Nie wiem, czy to są dmiko wiera. Czasem robią to taci zwiedzania. Może są bezrzec eksponaty sparłączone z baną dla Mikwelów, czy może bardziej po kasiepsku Lubanów. Ciekawy plac do odwiedzenia. I poprywdze myślę, że Chłonice są ciekawym placa do wizytacji. Tyś chłed bez rzadko na to nowe banowiście, ale nie blues. Myślę, że kiedyś nagram jakiś filmik
z Chłeniców to jest tako zala banowi tradycje, jakie napisane, może tu wlec w niedzielę. Dzisiaj ja akurat niedziela, ale no później je odemkuj. I myślę, że tu też mają jakichś prowadników, nie orientuję same, że chcą sobie sprawdzić. A na Płaźdywci je po prywdze bardzo wiele placy. Tu jest wsiądze może sedzec. To jest też kureszce welny plac i tam je widzę, też co może usiąść. No i po prywdze ten plac by mógł być jakoś zagospodarowany. Ale na tery to może sobie tu sedzec, wiele ledzy, pływa bzerać, maleńci, płed ladować sa. Tam dali też je Płaźdywk. Ten w ogóle part Banowiścia jeszcze przed remonta nie był przystępny do wchodani. I tu ledze żdac nimłegle, plus tam blezi przedniego wchłedy. A tu było po prostu zamkły, a tery je przystępny dla podróżujących. Fejn webrysci z Chłeniców. Prydzy myślę, że Chłenice są jednym z najlepiej takich uchwywonych gardów na Gdyńskim Płemierzym. Mnie po prydzy to no nie wiem, to mnie aż tak łeczarzywo, jak jest żana, to kuli tu je placy. I kuli to płed różnych by mogło się zmieszczać. Tu mogłoby posadzać tam, tu. I tu je dość cechłe. Takiego komfortu nie ma chyba na nieziodnym Banowiściu, gdzieś tam w Trzegardze. Tu jest taki liminal space, ale to też się Płaźdywk, tam dali se idzie. Tu nie ma gdzie usiąść, ale to też to może pływę bzerać, ładimci. Tu jest taki story trapę. Dali ładimci. Zaraz pokażę tamten part Płaźdywku. Tak nie ma na parę wchodu, ale wejle. To są poprywdze w miarę jakiegoś skłescoła. Tu by szło usadzać jakiś skłescu. Tu ta płysowa remnąc zrobić też na wydzi. I tu by szło jakiś smyszczeły organizować. To jest taką miara budynku. Taką miara welniego placy. Tam mają swoja sedzba starżnice. No i tam se idzie do kasów. A te rybyczyni tak zdredzi starne Banowiście Westrzy. A jest płekyża taci najlepszy feature. Bardzo fajny. Zdrzeta. Bez trzymunci, bez rank. Kaniwon przed tym i co sadzeją? Same dmikają.